Oleh karena talinya ruh dengan Allah pada saat itu tidak putus, akhirnya ruh itu sanggup bala syahidna. Jawab ruh teng mriki ya, bala syahidna. Karena ruh makrifat nang Allah, dialog langsung lewat ucapan. Akhirnya Allah mencatat takdir sampean kali kula iki tentang jodoh, pati, rezeki. Apakah itu yang dimaksud tertulis secara administrasi? Bukan. Bukan. Jodoh, pati, rizki itu bukan yang tertulis bahasa syahidna, bukan. Mana yang tertulis itu Bapak Ibu? Dan ini jarang disampaikan. Ternyata tertulisnya itu ada di dalam dirimu, dan itu bisa kau baca apabila tulisannya gak remeng. Ngerti gak remeng kan? Tulisannya gak buram. Anda akan tahu tulisan itu apabila tulisannya itu gak remeng-remeng. Kalau tulisannya itu remeng-remeng, kau gak akan bisa baca itu. Apa kok remeng-remeng, meripat kumen utawa plus, ya boleh jadi remeng. Nek tulisannya gak remeng, sing remeng matane ini Pak, tadi aku dengar syair sebelum ketika saat datang ke sini, syair ini Al-Qur'anul Qadim iku tanpa tinulis ning isok diwaca, yaiku ujangane guru kang waskita. Waskita itu bukan kok yo tahu sebelum terjadi takdir, bukan. Guru kang waskita iku guru sing waspada, teliti menyang nafsu di dalam dirinya. Apa yang mau dilaksanakan bentuk amaliyah, beliau itu selalu waspada terhadap nafsunya, jangan sampai ikut campur di dalam amal perilaku mau. Iki guru waskita. Mungkin jenengan pada umumnya mengatakan guru waskita itu guru sing ngerti sadurunge kerja, bukan itu. Duwe guru kita tamoni, Mbah, kula ajenge bisnis ngeten ke depan iki ya napa? Aja bangkrut awakmu kok. Bisnis iki koe sijine kuwi penak iki. Jenengan gak percaya, diterjang mawon, akhirnya bangkrut tenan. Akhirnya sadar, iya sih Mbah Ben gak ngolehi, wis tak ngalih ae. Ngalih dadakno ya jenengan iki tambah sae bisnise. Lah
Mbah kula ajeng itu mindak teng mriko. Kapan le? Benjing. Aja mbene mbenai. Lho Mbah men benjing niku pas melekani lah, nek mben biunge kula lak diseneni dulur kula. Enggak wis tak budal emben. Dulure nelpon, piye kok ditutuk kene lah ngoten nggih. Wong melekan dulur iku kudu nglumpuk. Kabeh sing nglumpuk iki lho karamu tok benjing kula nduki. Enggak, saiki rene yo. Maksa budal tengah dalan beras. Tapi yo gak popo, tegesi yo kecelakaan ning gak sampak game eling iya aku gak oleh loh, otomatis jenengan ning ati duwe penerka iku guru sing waski bukan iku sing dimaksud waskita iku guru sing waspada tatkalane laku apa wae iku sangka dene nafsu njaluk bagian. Bentuk indisi nafsu njaluk bagian. Nafsu setiap laku sing sampean jalankan itu mesti njaluk bagian, Pak. Nyampuri. Tondone ya napa? Tondone nek setiap amal itu ada campuran nafsu kita, artinya nafsu iku ya melok mangan. Ning niku sampean wonten penemu ning ati merasa jenengan utawa makhluk yang elok-elok lah laku. Contoh kula niki ngaji bareng ambek jenengan. Ning jero atiku iku muncul mukhlasone merasa yang ngaji. Baik bahasa njaba bahasa jero padha Pak, merasa makhluk ke kula niki sing ngaji berarti iki nafsu oleh bagian ya niki bedanane panganane nafsu wonten mriki. Jenengan salat tondo nek digerogoti nafsu hati kita merasa kita yang melakukan berarti nafsu oleh bagian. Mula nek dijarno kaya ngene iki nafsu dalam diri kita lemu-lemu getot-getot. Sementara ruh iku kuru krempeng. Dituwa ngoten niku. Banting-bantingan sing menang pundi? Ya sing menang sing getot, Pak. Getot. Sebetulnya mudah untuk menjinakkan nafsu. Dadekno nafsu dirimu kuru. Carane ya napa? Aja kok akoni sedaya laku sing ana awakmu. Akokno keallahane. Nafsiku saya suwe, saya kuru. Tambah lama nafsu itu akan jadi kurus. Kalau kurus, banting sampai niki gak patek kuat, Pak. Banting sampean gak patek kuat. Ya menang terus sampean akhirnya. Jadi gampang ngalahno nafsu iku gampang. Oke lah nafsu gak iso mati. Gak bisa mati jikalau ila yaumis sa'ah. Sampai hari akhir baru. Oke. Cuman hanya bisa dilemahkan dan tidak bisa mempengaruhi semua amal yang terjadi pada diri jenengan hanya satu, bertajallilah. Apapun itu Pak, apapun perilaku yang terjadi pada jenengan, apapun lho niki. Ya napa ngeten. Wis. Saiki ati sampean niki mau melakukan apa? Macam-macam, ono sing dahar, ono sing laku apa wae. Lah, disitulah sampean kuda-kuda siap-siap meletakkan tajalli di dalam hati. Saya tidak bicara hanya sholat, enggak. Saya tidak bicara tentang taat, enggak. Semua apapun
yang terlintas di dalam hati panjenengan, dudukkanlah hatimu itu di tajalli Allah. Baru nafsu iki nggak dapat bagian. Yes. Kita kembali kepada materi. Secara tertulis bala syahidna itu mana Pak? Biar bisa dibaca. Walaupun Al-Qur'anul Qadim itu jenengan gak isok maca sebabe jenengan iki gak ketok tulisane. Sing ketok tulisane kan Al-Qur'anul Karim. Yaiku wejangane guru akhirat kita yang ditancapkan di dalam hati. Siire kan ngoten. Jadi guru sampan kali kula ketika beliau mejang itu namanya guriku menulis. Papane iku ati sampean. Papan ini papan. Sing dintancepno ning sak jerone dodo. Mus guru akhirat niku Bapak Ibu, tulisane iku tulisan sing bangsa akhirat, tidak tulisan sing bangsa dunya. Artine wejangan itu mesti menjangkit tentang masalah hati pada Allah, masalah ruh pada Allah. Tulisane dimandesno kalih guru akhirat mau. Nek guru dunya mboten saged Pak, mboten saged nulis tulisan tentang akhirat, mboten saged. Karena apa? Jangankan menulis, masuk ning alam akhirat pun nggak bisa. Karena apa? Karena guru-guru kita yang ada di dunia itu terhijabi yang disebut barzakhun, sebuah dinding yang memisahkan antara dunia dan alam akhirat. Padahal di dunia ini akhirat. Bagi siapa? Jenengan kali guru-guru kita, akhirat ada di situ. Kok bisa masuk? Bisa karena dindingnya sudah hilang. Bapak Ibu, ra'aituhum ning buri sampeyaniku ono barzakhun ila yaumi yub'atsun, dan itu tidak akan bisa dinding itu kau hancurkan kecuali dihancurkan Allah. Ternyata dinding yang dimaksud di sini sehingga kita tidak bisa masuk di alam akhirat ketika saat di dunia adalah masih wallah, perkara selain Allah yang ditimbulkan nafsu dalam ruh kita, akhirnya menghalangi ruh pada alam akhirat. Padahal Allah di situ. Jadi Gusti Allah, le aku ning kene le mrini ya. Sampeyan mlebu gak iso, ketabrak dinding. Mestinya dinding itu dihilangi sih. Bapak Ibu, di dalam ajaran Islam bagaimana caranya untuk menghilangkan dinding sangat mudah dan sederhana. Sangat mudah dan sederhana. Oleh karena banyak di antara umat Islam itu tidak memperhatikan ajaran yang dibimbingkan Kanjeng Nabi, akhirnya kita nggak bisa masuk.
linurihi mayyasha. Allah itu hanya menghendaki hambanya yang bisa masuk di dalamnya itu lewat nur. Dengan nur itulah nanti akan merontokkan namanya dinding. Duduk nur cahaya ngene iki, Pak. Umpama tak laksanakno ngene, Pak. Ada benteng besi, nggak bisa itu kau robohkan kecuali dengan cahaya ultraviolet. Cara las nih kalau Pak. Besi ini nggak bisa roboh jikalau tidak kau las. Kau kutuk palu yo menter, bogem yo menter, kau sodok kali biku yo nggak bisa. Bisanya hanya dengan satu, dengan nur atau las geni ini loh baru. Sebab kalai dinding ini hanya dengan nur, hanya dengan nur. Selain nur nggak bisa. Jarene bego iku kuat, si kuat dinding iki. Katanya doser lebih kuat, masih kuat ini. Mungsuhnya besi ini hanya dengan las. Tahu las ya? Mriki di sini apa ngarani? Las ya, las. Kalau bahasa Indonesianya las itu apa? Ya dilas. Nah. Baru jebol itu, Pak. Bahasa hati adalah nurun ala nurin. Yahdillahu linurihi mayyasha. Seperti itu. Yes. Apa yang tertulis syahidna itu di dalam hati, ternyata kembalinya ruh di jalan yang benar untuk kembali pada Allah lewat dinul haq ini lo baru sadar yen kui tulisan secara legalitas. Kalau saya simpulkan, ilmu di dalam dinut tauhid, amal laku dengan dasar dinut tauhid, istiqomah terus menerus sehingga dikatakan sebagai takwa. Ya, takwa, ilmu, amal, istiqomah. Takwa inilah Bapak Ibu kalau sudah terrealisasi dalam diri ruh, maka itulah tulisan syahidna. Maka deh ini masjid-masjid itu kan sering disebut ya, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha. Ngono nggih. Iku bahasanya ada dua, Pak. Ayat ini tidak berhenti di ittaqullaha tok. Nek ittaqullaha tok berarti jasad, Pak. Ninggalno larangan, njalukno perintah, iku takwa di dalam jasad, ilmu syariat. Tapi ayatnya di situ ada haqqa tuqatihi. Haqqa tuqatihi, kelawan takwa yang sebenar-benarnya takwa. Berarti itu takwanya ruh. Apa takwanya ruh? Ani'budullaha wajtanibut tauhid.
ubudullaha was ni but tohut. Ini mengarahkan ruh terhadap hidup. Okay. Wastanibu, ruh itu meninggalkan, menjauhi at-taghut selain Allah. Ini bisa terjadi manakala ruh itu ada takwa. Ilmu tauhid iki ilmu Pak iki kok Allah. Ilmu amal, ilmu yang dimaksud ya ajaran tauhid iki. Amal yang dimaksud zikir di dalam zuhud, uzlah. Istiqomah yang dimaksud terus membentuk satu takwa. Baru tulisan syahidna itu di dadamu. Makanya saya tanya, ingatan jenengan kali kula dulu sebelum lahir ning dunya, ruh ini sudah berjanji pada Allah hanya untuk menyembah Allah. Pernah kebanyakan ngomong lali. Lah ngoten Pak nggih. Gak eling. Nek arek cilik niki sampean takoni pasti ingat. Tapi gak iso jawab. Karena anak kecil yang belum balik itu ruhnya itu al-mahfud. Apa? Terekso, terjaga oleh Allah dari kesenangan hawa nafsu. Nafsu belum diutus oleh Allah untuk ke anak kecil. Dereng Pak. Sehingga kesucian, kefitrahan anak kecil niku bisa dipertanggungjawabkan. Sampai Rasulullah dawuh, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Artinya arek bayi belum balik kok mati dijamin surga. Karena belum ada kesalahan kepada Allah. Lah kita ini loh. Ada yang sudah umur 30, 40, 60, 70, banyak yang belum tobat. Tobat isi tobat kumat sampean. Umat Islam ya. Sehingga tatkala ditanya, dulu kau makrifat nang Allah berdialog langsung, ingat enggak? Mesti jawabannya tidak ingat. Mengapa tidak ingat? Karena terputus. Jadi kabel talinya ruh pada Allah iki putus Pak. Terus kapan detik-detik waktu putusnya? Bapak Ibu, kalau talinya ruh itu dengan Allah terputus, otomatis jenengan tidak sadar alias gak eling, tidak teringat kalau dulu dialog langsung pada Allah. Kapan detik-detik itu akan putus? Sebelum saya mengatakan detik-detik, ada kronologi dhisik. Prosesnya Pak. Gini Pak. Sampean ben gak nyalahno nafsu atau iblis terlebih dahulu. Ya. Ketahuilah bahwasannya iblis atau nafsu menggoda Adam, menggoda kita, ruh, arwah iki semuanya atas dasar izin dari Allah. Karena iblis nafsu iku yo makhluk. Tanpa diizini Allah, pertanyaan saya, iblis nafsu apa bisa menggoda kita? Gak bisa Pak.
Terus maksudnya apa Allah itu mengutus iblis nang Adam, nafsu terhadap kita? Apa maksudnya Allah itu menciptakan kita terus mendatangkan nafsu atau iblis? Bapak Ibu, ada beberapa alasan mengapa Allah menciptakan iblis dan nafsu sebagai menggoda kita. Itu bukan pengertiannya Allah untuk menyesatkan kita, ndak. Ndak, Pak. Cara wong bumbon-bumbon diwenehi uyah iku supaya masakane sedep, padahal sampean gak doyan uyah. Misalkan gini, Pak, sebelum nafsu atau iblis itu masuk pada Adam dan jenengan kalih kula, Allah iku sudah memberikan izin terhadapnya untuk menggoda dan menguji liyab luwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menguji kesetiaane Adam atau arwah terhadap Allah. Berhubung Allah pernah dawuh ngene iki lho gara-gara niku, wa idz qala lil malaikati inni ja'ilum fil ardi khalifah. Gara-gara Allah dawuh nanggone para malaikat sebelum Adam tercipta, sebelum jenengan kali kula tercipta, Allah dawuh malaikat, saya akan menjadikan makhluk di bumi ini untuk menjadi khalifah, pemimpin. Akhirnya Gusti Allah nyeting gawe cara lakon lewat nafsu, lewat iblis, amriye Adam iku terusir dari surga nuju nang dunya. Iku prosesi innalillahi, yaiku proses sampeyan kalih kula arwah asale ana alam kandungan, iku ana alam dunya. Apa arwah Syahidna niki dites sampean kali kula, betul enggak, setia enggak arwah si A iki terhadap aku, mlebu gudon ambek kesenangan sing ana dunya. Tapi Allah niku balan, Pak, objektif. Satu sisi Allah dawuh innahu lakum aduwwum mubin, sesungguhnya nafsu atau iblis lakum kedua sira kabeh ku aduun mungsuh mubinun sing nyata. Sesungguhnya nafsu atau iblis itu mungsuhmu yang nyata. Biar objektif Allah dawuh ad-dunya mataul ghurur, sak temene kesenangan dunia yang ditampilkan oleh hawa nafsu atau iblis iku sejatinya nipu. Loh, objektif toh Allah, objektif. Satu sisi didudono iblis atau nafsu iku mungsuhmu sing nggodha awakmu, loro Gusti Allah dudono sing digawe nggodha nafsu iku bahaya nipu dirimu roh. Yes. Ketika saat ruh itu tergoda dengan godaane nafsu
maka detik itulah talinya atau hablnya ruh dengan Allah terputus, akhirnya lali. Lali nek ruh itu pernah janji nggawa amanah dateng Gusti Allah. Wis akhirnya Allah ngekei solusi. Apa solusine? Sri nek minggat ojo suwe ndangmu liya. Akhirnya judulnya lagu metu Sri minggat. Adik sampean pecoy Pak boleh minggat. Dadi roh niki belakrak minggat lewat dalan sing rusak. Ndi ya dalan yang diarahkan oleh nafsu dalam diri kita yang berupa apa? Keluar dari sini Pak, keluar dari dawuh Allah iki. Dadi sirah iku ra gelem marek muraqabah makrifat nang Allah, malah ruh itu ngikuti tagut, ngikuti nafsu apa sing didukno ning awake. Mangkane ojo heran Pak kalau kita dari segi aktivitas satu pindah yang lain ngakoni aku iki sing salat, aku iki sing poso, aku iki sing ngaji. Akhirnya dengan begitu kabeh diaku-aku Pak. Iku dunyaku, sebab hasil teko keringatku, nyatane sing nyambut gawe itulah yang kula maksud Sri masih minggat. Apakah Sri gak roh omai kok gak balik-balik? Semerap Pak, semerap tapi lali, semerap tapi lali, semerap tapi lali ku ya apa? Ngeten, aku ya wis sering dawuh siji dina kok aku ya bongko. Satu hari aku mati kulu nafsin ikutul maut, balik nang Allah. Tapi lali. Sebabnya apa lali? Karena kita terpengaruh dengan nafsu. Di situ anane Sri minggat iku kecantol wong lanang liya dulur. Saking wong lanang liya ganteng iku luwih ganteng kok disanjangi wis kutah melok aku penak-penak. Akhirnya melok tenan nggih, satu sisi penak tapi nggak ngerti di belakang di dalam penak iku ora enek ana sing gak penak. Anake lali sing omah, bojone ning omah ya lali. Sebabnya apa? Terpengaruh dengan cinta gombale wong lanang iki mang. Padahal cinta yang sejati di rumah sama Pak, ruh iki yang. Pertanyaan kula, sampai kapankah Sri minggat iki? Sampai kapankah ruh ini tidak kembali pada Allah? Iku pertanyaan harus dijawab oleh individu seluruh umat manusia, khususnya umat Islam. Bukan perkara negara omai mboten semerap, tapi nggak bisa keluar, nggak bisa pulang dikarenakan terpengaruh dengan wazayyana a'malahum. Niki nek cara Quran, nafsu itu membikin lakumu iku kaya apik munggu Allah, tapi gak apik. Pinter Pak carane nafsu. Jenengan sholat diwane semangat,
supaya iki kok ana ganjarane. Surga enak, ada neraka semangat. Semangat. Padahal mohon maaf loh ya, diterangkan tentang masalah amaliyah opo wae iku ora ana guna lan manfaate manakala amal itu tidak dikasih roh. Ini nggone hikam iku kalau nggak salah pasal 9 atau 10. Ngini Pak, al-a'malu suwarun qaimatun. Iki rumus Pak ya, rumus di dalam ajaran dinul haq. Akmal iku yo laksana laku amaliyah opo wae, salat ngaji ngeten iki mangan opo wae akmal. Akmal iku jamak dugi amal laku. Itu seperti patung sing ngadeg gak iso obah. Seperti patung ngadeg gak iso obah. Kayak ngeten iki. Ya iki patung, Pak. Njaluk dhuwit Gus, njaluk dhuwit lak gak dikei. Merga iki patung. Selametno aku Mbah, selametno aku Mbah. Gak iso. Ini akan bermanfaat, patung itu akan bisa mengangkat kematian ruh menjadi hidup manakala kasih roh. Jadi wa arwahuha wujudu siril ikhlas fiha. Apa ruhnya amal itu? Siri Allah yang disebut ikhlas, ridho. Ikhlas iku ridho, radhiyatam mardiyah. Kalau ada radhiyatam mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wujudu siril ikhlas, wujude piro-piro rahasiane ikhlas. Ikhlas itu nggak ada tendensi, Pak. Dikasih gak dikasih tetap nggak ada persoalan dalam hati, itu ikhlas. Hal itu akan terjadi manakala panjenengan iki gak merasa sing sholat, gak merasa yang ngaji, gak merasa yang macam-macam. Justru kalau diri kita makhluk gak merasa yang beramal atau ngelakoni, otomatis akan muncul aku nih Allah yang ngelakoni. Loh, baru amal iku ono roe. Nek ono roe berarti amal iku manfaat. Itulah hidup. Laksana patung jasad iki nek gak dikei roh ya kaya iki. Basa dikei roh manfaat. Isok dijak ngomong, isok dijak tulung macem-macem. Ini akmal nggih mboten sami. Lah akmal inilah Bapak Ibu yang akan menghantarkan panjenengan kali kula terhadap Allah Subhanahu, akan kembali dengan benar. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Terus ketika saat Sri iku masih dalam keadaan minggat, ada sadar diri bahwasanya aku telah tertipu oleh cintanya nafsu atau cintanya
laki-laki iki piye carane aku bisa kembali ke rumah? Di rumah akan mengatakan satu syarat, cintamu akan kuterami Hesri. Ya, iki sing lanang ngomong. Umpama sing lanang bojone sing ditinggal niku lho Pak, Sri aku boleh tak terima tapi dengan satu syarat. Ono syaratnya Pak, Allah iku sampun dawuh, Muhammad katakan terhadap umatmu yang sudah mengkhianati aku, yang katanya syahidna ternyata tidak, iku sik tak terima. Loh siap enak tau Pak ya, tapi ono satu syarat. Roh atau bahasa kata lain, roh ini akan kembali kepada Allah dengan mudah dan benar tanpa ada halangan. Ada satu syarat, yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum innallaha ghafurur rahim. Bojone Sri ku nyepuro Pak, tapi bojone Sri iku iso nyepuro kalau Sri iku nepati janjine. Apa janjine? Gak cinta maneh ambek wong lanang sing ngejak minggat. Kudu melepaskan cintanya orang laki yang ngejak minggat mang Sriku, baru tak terima. Wong lanang koyok ngeten iki saapi-apike wong lanang Pak, sumpah lho. Sri WA, Pak, kula pingin bangsul Pak. Dibalesi, tutukno sik lakumu. Wis mblenger lah, nek mblenger ning jaba bali yo tak trimo. Wong lanang kaya ngene iki dos pundi Pak? Wah 1001 Pak. Lho nggih lho estu. Wong lanang sik gelem ambek bekas dinjanjah wong liya iki wong lanang sing sabare luar biasa. Ngerti mah janjah aja wong. Tapi pada umumnya mayoritas bahasane tidak selebar daun. Nek urusan ngono gak kurang wong wedok sing luwih apik. Nah. Tapi untuk menetapkan seperti itu, maghfirah, pengampunan iki gak angger wong lanang Pak. Gusti Allah tahu, innallaha ala kulli syai'in, innallaha ma fis innallaha ya'lamu ma fis sudur. Allah tahu Pak, nek kita ruh itu ajak-ajak Allah. Ya. Kita Allah itu tahu kalau kita selingkuh terhadap hawa nafsu lewat kesenangan, tahu Allah itu. Tapi opo Qur'an kok Allah dawuh innallaha ala kulli syai'in innallaha ghafurur rahim. Bahasa Allah ngini, katakan Muhammad, in kuntum tuhibbunallaha, apabila dia mau kembali kepadaku tak terima satu syarat, suruh ngelepas cintanya ruh terhadap selain aku. Lu ngoten ya Pak Gusti Allah. Itu terjadi manakala kita masih ada di dunia. Jenengan masih sudah umur 80, masih ada kesempatan Pak. Mumpung pun sepuh pelayune nandi mari ngono. Game mikir anak ya wis gede, anak-anake wis gak unsum, kepingin rabi maneh ya wis gak kuat.
karep ono Pak, tapi barang gak ku katil apa maneh. Mangkane ndang sadar. Lho, tuwek lak jasadku Gus. Karep iki lho kaya arek enom. Iyalah Pak, tak jamin gak ono setengah ronde wis buyar sampean. Apa maneh kena asam urat, kolesterol, kencing manis. Yalah. Nggih nek biyen sik umur-umur 30, ketok kemirene tok ngono wis iso. Saiki wis blejet. Wis buyarno ae wis. Bapak Ibu, mumpung masih ada kesempatan. Jadi Allah, bahasa Allah mengatakan wa yaghfir lakum dzunubakum, dan aku ampuni semua kesalahan ruh. Beribu-ribu ruh mendustakan aku, berkali-kali ruh berselingkuh terhadap selain aku, tetap tak sepuro. Tapi syaratnya situ nyun sewu, Sri ojo minggat maneh. Iki bahasa taubatan nasuha. Ruh harus lepaskan Pak. Semua cintanya kita ruh terhadap selain Allah. Terus bagaimana cara kita melepaskan? Mudah sekali, mudah. Tinggalan wong lanang mang wis langsung mlayu mulai roh dalane roh. Itulah yang namanya wa inna ilaihi rajiun. Ini terjadi pada seluruh umat manusia mulai saat zaman Nabiullah Adam sampai detik ini. Kita memang seperti itu. Adam dalam Gusti, awakmu lak wis mari durakai aku to. Nggih, kono minggat to. Minggat Pak nang donya. Mbasa nang donya beribu-ribu tahun jam pengen bali aku ya sakno ndelok awakmu. Biyen ning surga iku njaluk apa keturutan gak kathik nyambut gawe. Aku ndelok awakmu kok cek saknone. Ana ning donya kok ya macul-macul ireng kabeh. Biyen ganteng saiki kaya celeng. Pengin bali anak. Wong tuwa iku Pak, sak salah-salahe gedhe anak, wong tuwa iku sik ana rasa sakno. Nggih mboten? Jarene tega larane go ratega pati ku wong tuwa. Sehingga dalam bahasa kejawen wong tuwa loro minangka pangeran katon. Ya persis Allah yang ngono Pak. Roh aku ndelok awakmu kok kaya ngono. Saiki ngkrik-ngkriken kuru, biyen kuwi lemu ganteng, saiki tak delok kok kuru. Pengin bali angger. Nggih Gusti pengin bali. Fatalaqa Adamu mir rabbi kalimatin fataba alai. Ana syarat ngger, kesalamu tak sepuro. Fataba alai, tapi iku akan muncul pengapuraku nek awakmu iku mau kudu kalimatin nrimo ajaraku. Ngeten iki, nrimo ajaraku. Jenengan diajar Allah lewat endi? Lewat para nabi, para rasul, para guru akhirat kita. Betul apa-apa pun. Guru akhirat kita ngekei pengajaran sehingga muncullah yang namanya takwa, yang di sini dalam Al-Qur'an disebut haqqa tuqatihi, bukan ittaqullaha tapi haqqa tuqatihi, bukan takwa secara syar'i tetapi
takwa secara hakiki takwani roh, bukan takwani jasad. Jelas Pak? Ketika beliau Adam nompo kalimat, ketika jenengan purun nompo guru akhirat, lewat ilmu ajaran dinul hak ini, amal istiqomah membentuk dengan sendirinya takwa. Disitulah akhirnya Allah dawuh yuhibbukumullah. Bahasa yuhbib niku gawe fi'il mudhari. Yuhibbukumullah, aku bakal nrimo cintamu, bakal. Berarti dereng nggih? Nah, akan nerima. Berarti bahasa akan. Nek betul-betul panjenengan iki ngelepas cintanya yang lain. Guru akhirat ngomong ke iki lo ngelmu wis nancep ning dodo jeret, wis ndang laku ning nancep ning dodo jeret, istiqomah nancep jeret. Dengan begitu Pak, dengan sendirinya cintane ati sampean nang selain Allah nggal titik logro. Itu pasti berhubung nggih cinta niku kadung kelef Pak, mbetak iku susah, kadang wis dibetak dideleh berhubung lime sik lengket mlebu maneh jerewet. Ikulah proses kekasih Allah dari fana ke kamil ke makanya ojo heran dus kula niki kadang-kadang niku kok ya sik ana kemantil gambari bojo, gambari anak, gambari donya brana, padahal kula nggih pun nglampahake uzlah niki pikir. Kadang nggih lepas, kadang mancik maneh. Yaiku jenenge lem Raja Wali. Wis lem ana magneti, wis dilepas nyantol maneh, kadang lepas nyantol maneh. Akhirnya Allah dawuh wala tayasu fi raihillah, abot ngger jani ngger, tapi kui ojo sampak putus asa dalam menyongsong rahmatku iki, rahmat makrifat niki. Ojo sampak putus asa dalam beruzlah. Ngaten lho karepe. Lah ketika takwa sudah nemplek ning ati sampean Bapak Ibu, itulah yang ku maksud Sri iku wis mulih. Ayate innallaha, setelah yuhibbukumullah wa yaghfir lakum, Allah ngapura, kemudian innallaha ghafurur rahim, Gusti Allah Maha Pengampun. Wis jenengan roh iku kudu ngoten. Nek wis sampean iki mang roh iki nampa ajaran tauhid, biasanya iku wis di beat dan lain sebagainya, entah beat lewat YouTube atau ndak podo ae ya ta. Sing penting tali kuwi sambung, terus ngelakoni uzlai pendino kuwi beres wis. Kantun ngoten tok pun. Ya iki sing disebut wa inna ilaihi rajiun, bahwasanya Sri sudah pulang. Roh iki wis mlebu nang alam akhirat, senajano iki ana dunya. Ya iki barzah di dalam hati panjenengan, di ruh jenengan iku sudah logrok Pak.
pertanyaan, apakah besok ketika saya meninggal roh saya masuk barzah? Tidak. Bahasa tidak saya jawab dari hukum hakikat, bukan bahasa syariat. Iki nek didengarkan orang syariat jelas gak setuju, Pak. Gak setuju. Karena apa? Barzah itu adalah penyekat alam dunia dengan alam akhirat. Siapa yang masuk di dalam alam barzah, dia tidak akan bisa kembali ke dunia dan dia tidak akan bisa ke akhirat ila yaumi yub'as, sampai hari dimana dibangkitkan dari kubur atau alam barzah. Kalau sampai di dunia ini sudah keluar dari barzah rohmu, kau tidak akan mengalami barzah berikutnya. Jikalau kau di dunia belum keluar dari barzahmu, jangan harap kau akan bisa keluar dari barzah di alam berikutnya. Nggak iso. Kan sudah ditegaskan. Wong nek wuta didelenggon peteng ambek padang tetep peteng. Siji, wong wuta dikongkon nuntun wong wuta tetep gak iso tutup panggonan. Iki rumus, Pak, gak iso diganggu gugat. Mengapa Sri gak iso mulih? Yaiku mang ketutupan cintane Sri terhadap orang lain. Pertanyaane, bojone ning omah gak ngekesah. Gusti Allah gak ngekesah nek atimu bercinta selain Allah. Gusti Allah gak mikir lah. Gusti Allah, bahasane Gusti Allah kira-kira piye? Bapak Ibu, wis sejatine wong tuwa iku mikir, Pak. Senajana gede kaya apa salayana, ya, wong tua iku mikir anak ketika minggat nanti, bukan berarti tidak mikir, mesti mikir. Wis di sini sinten sing di anak minggat ngacungo, gak wani ngacung. Umpama aku mung buktekno bener tah jenengan iki mikir senajano anak iku kesalahannya gede, itu pasti bentuk Allah iku masih peduli terhadap ruh-ruh sing podo minggat. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Wa qala aidan, Allah selalu mengutus utusannya untuk membawa ayat-ayat dan peringatan-peringatan yang disampaikan. Bentuk inti kita dulu antara kulo ambek sampean gak ono pikiran sok kenal dus muklas botan. Di dalam diri jenengan tidak terlintas engko aku bakal ketemu mukhlason, gak terlintas, Pak. Jenengan kali kula dulu santri sing mulai zamane Khalifah Sayyidina Ali sampai 2014, ketika ngaji saking guru-guru kita, guru kita tidak seflor seperti ini sehingga kita penuh dengan iya tak gak iya. Cara pengetahuan itu gak sebegitu paham, ya. Sehingga banyak kerikil di dalam hati sampai niku, iki sing bener piye to, sik kemamangan. Wong nek dikon goleki trancake kuntul miber. Wong nek dikongkon goleki susuane angin. Berhubung ketika hatimu sudah menerima dinu tauhid walaupun belum paham, aku yakin suatu saat nanti jenengan akan ditemukan oleh utusannya Allah untuk gelar jawab apa yang rahasia ilmu
yang belum kita pahami jadi paham. Cara matematika nggak ada sampean kali kula iso bertemu tekondi, gak terpikirkan. Tapi kok ya dong ketemu ya jajal ya Allah. Saged tak sampean pikir cara logika? Mboten saged. Itu kalau tidak bahwasanya Allah memikirkan kita, nggak mungkin itu terjadi. Nggak mungkin, Pak. Bentuk Allah itu peduli terhadap kita, kita diberikan kemudahan untuk bertemu terhadap utusan-utusan guru-guru akhirat kita, Pak. Beda loh, Pak, ambek wong sing gak gelem nampa, ide gak gelem. Lho nggih. Sehingga saya katakan pengajian tausiah tentang ilmu niki mayoritas juga gak gelem. Ide gak gelem budal. Ide gak gelem budal. Artinya masih daya apa kalau itu gak cocok ning atine mesti ditolak, Pak. Ada ya apa kalau cocok menurut ati sampean mesti sampean goleki. Lho itu. Mesti sampean padosi. Kaya sampean ngeten niki teko pujon mriki dalu-dalu. Gak ide. Sampean ya korban waktu dengan keluarga, anak, korban sampean niki dengan teman. Biasa yamene iku nang pos jagongan remi enak-enak ya. Lah kok iku budal yo kademen yo angin, tapi panjenengan tidak peduli akan hal itu. Resiko-resiko itu tidak peduli. Bapak Ibu, itulah bentuk peduli Allah terhadap para ruh yang belum sampai pada Allah. Dalam kefahaman ilmu didongno Allah. Bapak Ibu, kalau si ruh itu sudah menuangkan, mengamalkan yang kami sebut sebagai uzlah, tegese Sri itu sudah tinggalkan orang laki lain tadi, pulang ke rumah ini, inilah yang dimaksud proses jati diri, proses untuk mengetahui siapa sih aku ini, siapa aku ini, siapa yang tadinya itu aku diaku makhluk. Ketika saat sudah terlepas siru dari cintanya terhadap selain Allah itu, baru sadar, yo aku iki Allah. Ngoten. Artinya ruh Sisri sudah kembali kepada rumah yang disebut Kanjeng Nabi Baiti Jannati iku, kembali ke cinta yang sejati. Wis ono ngene, Sri, aku pesen ojo blakrak maneh. Wis tenang no Sri, awakmu ono omah. Ono jenenge Sri dah. Sepurane sing kathah Bu ya. Jadi wong ngapunten kula nirakaken lagu kene. Mboten napa-napa nggih. Nggih ngapunten sing kagungan nami Sri bukan maksud Sri jenengan. Nggih tidak ada maksud kula ndongakno Sri minggat, mboten, estu mboten. Iku sebuah kiasan mawon. Kok umpama lagune Juminten, ya jelas Juminten lagune Sri ya niki ya. Ngapunten. Terus begini, Pak. Tadi sudah ada yang tanya, terus pun di Amri bagaimana caranya tip sekiranya kalau saya sudah pulang iku nggak teringat ambek cintane wong lanang maneh, roh iku gak teringat dengan cinta selain Allah. Udah
nek pancen jenengan iku teken seperti itu. Nek alasannya sih mudah Pak, jawab iku mau. Cuman kronologinya ya apa? Kita dijadikan Allah sebagai kekasih kan, pertama di fana toh Pak ya, fana. Cintane wis bener tadi kan, yuhibbukumullah, Allah bakal atau akan menerima cinta sampean. Nah, ngono ta? Diproses Allah ning fana. Setelah itu dikamil. Setelah dikamil terus dibako. Ingat, yang di sini masih jatuh bangun. Jatuh bangunnya memang di fisik Allah, tapi aku yakin hati sampean gak pingin petal songko Allah. Gara-gara alasan itulah mengapa Allah mengampuni atau memaklumi. Laksana Anda puasa di siang hari, lapar perut, pingin makan, dahaga, pingin minum, lalai kalau jenengan puasa disantapai yang namanya kopi misalnya. Bertanya aku, batal enggak sholat? Batal enggak puasa ini? Tidak. Mengapa syariat iku mengatakan tidak batal? Karena lali nek poh asin ning atine gak kepingin mokah. Siji lho Pak, lali ambek etok-etok lali. Niki kula eling cilikan kula biyen. Nek mariasan mari ngarit niku ngelak niku salat asar iku adus nang jeding iku kan gak roh mbok ngene mangap ngombe, sing penting mbok gak roh, mari ngono ya poso maneh. Ya, itu maksudnya etok-etok lali. Beda Pak. Sama mbek ngene, sing tak dahar iku iwak sate, eman-eman kari sak sonduk, kari sak ler eling, eman rek iki timbang dibuak tak pangani ae pisan. Walaupun aku poso siji, beda ngono. Aku yakin jenengan kalau sudah didudukkan Allah di sini, di musyahadah alam akhirat iki, ruh gak kepingin balik Pak, gak kepingin. Roh iki gak pingin balik. Srimang ketika saat ada di pangkuan suaminya yang sah, cinta sejati, gak kepingin eling ambek wong lanang sing gapleki mang. Janji-janji, Dek tak tukokno montor engko amnek gelem nganut aku. Sing lanang njaba mang lho. Basa ngono Pak, ya ditumpakno montor tapi disurung nang jurang. Niku sik eling lah. Ilinge ini aslinya gak kepingin karena wis ana cinta sejati. Karena ilinge gak kepingin eling terus si eling ae ambek wong lanang jaba mang, iku hukume gak apa-apa. Padha jenengan ketika di fana uta kamil, kok waktu sholat kok ati lali, datang Allah wis biasa. Tapi ngene Pak, beda lho ya. Antarane lepas tali ambek putus tali. Misale bisa menamengan iki gunung Pak, duwukur gunung ini, iki atas iki bawah, iki ono tali sing dicancang rene, sing mrene seret, terus jenengan gandolan Pak iki tali iki, terus ambek ono tali maneh sing putus Pak. Beda lho, lepas tangane lepas sangka tali ambek taline putus niku beda. Nek taline putus masih kuwi gecok ono tali, lugur mboten? Tetep lugur. Nek jenengan iki mang taline gak putus tapi tangan
iki lepas, iku ono kalane lugur, ono kalane mboten. Kok iso? Ngene. Faqadis tamsaka bil urwatil wusqa lam fisamalaha. Ayat iku diperuntukkan bagi mereka yang ruhnya sudah kembali pada Allah di alam akhirat atau di maqam musyahadah, cuman wae ada di fana dan di kamil. Ketika dia lepas talinya dari tangannya, sebelum si roh ikut jatuh ke bawah sini, Allah pasti akan, bahasa nyaut itu apa Pak? Menggapai lagi untuk ke tali ini, sehingga jo heran jenengan mari ono masalah gak enak muncul muring-muringe amarah iki sik lali Allah sian wis mbuh gara-gara apa sing gak cocok, lali nek sing berperan kuno Allah ya. Anake sing garakno persoalan jarene mbuh sampean kaplok, mbuh sampean jewet. Nek jaman kula biyen dicethoti mak cowetoti ngono iku mari lak sampean lenger-lenger. Ya Allah, kecolongan aku. Lah ngeten nggih. Lah bahasa itulah yang dimaksud jenengan iki disaut maneh, diraih Allah maneh, sehingga mengapa di sini ulama ahli makrifat mengatakan ini golongan mahfud, golongan yang dijaga Allah, dijaga. Artinya pasti akan kembali kejoan tali nang Gusti Allah. Bagi mereka sing taline putus, gak mungkin masih, walaupun setelah acara, setelah kejadian, gak mungkin ati sok balik nang Allah. Padahal dikatakan in asobahum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nek ketekan persoalan ngenani persoalan apapun, lebih-lebih sing gak enak ya bali onang Gusti Allah. Maksudnya baliyo ilingo yen sing peran iku Allah. Berhubung kita tidak mengenal ini, kita tidak mau menerima hak kotu-koti, bahkan kita menolak, sampai kapanpun Anda tidak akan bisa kembali pada Allah, baik di dunia maupun di akhir. Nggak iso Pak. Gini ku sing tak sebut roh gentayangan. Di dalam surat Al-Had itu disebut kalau bahasa buta, sing buta itu bukan jasadnya, tapi sing buta ruhnya. Kalau bahasa mati, sing mati bukan jasadnya, tapi sing mati rohnya. Sampai kapanpun Pak Ibu. Naudzubillah. Wis. Terus kronologinya bagaimana? Amriye tidak seperti ini. Kita kok kronologi. Nek tadi saya katakan kita sering di situ lalai terhadap Allah, alias kita lepas sambung maneh tali iki. Karena memang di fisik Allah di sini. Cuman ditanyakan tipnya bagaimana? Amriye gak nyambung lepas, nyambung lepas. Pun Pak, kita lari terhadap apa yang pernah dikatakan Allah langsung terhadap Nabi Muhammad.
lewat firman-Nya sering saya katakan bukratan wa asila. Ger roh, sibukkan dirimu roh, bukan jasad ini, dirimu roh, mulai pagi sampai sore sampai malam pagi maneh, hanya berzikir padaku. Nggih niki lah Pak, sasi Suro, sasi Muharram, sasi di mana jenengan iki ngumbah keris, bukan keris kalau munyeng, tapi keris apa? Nogo sosro sabuk inten. Ini kok bahasa kinayah. Nogo sosro sabuk inten niku kinayah, iku senjata. Senjata. Apa senjatanya panjenengan iki untuk melawan nafsu? Ya dzikir iku. Dengan dzikir iku akan bisa muncul dalam hatimu untuk bertajali. Dengan tajali itulah hatimu tidak akan lepas dari Allah lewat tali itu. Bukratan wa asila. Isuk tumeka sore, terus sore tumeka bengi, bengi nang isuk maneh. Muhammad roh jalakno iku. Nah iki solusine Pak. Wis cara Jawa jenengan nek surawan niku ngumbah keris pirang dina Pak. Wong sing sepuh-sepuh niku lho seminggu. Nek bahasane sejarah Islam, sasi Muharram iku sasi mulai tanggal 1 sampai tanggal 10 iku tanggal-tanggal kemenangan umat Islam ketika saat diperangi oleh orang kafir. Iki sejarah loh Pak ya. Dan tanggal-tanggal itu para nabi dan rasul itu ketika saat mengeluh kepada Allah itu terus didatangkan musibah, dia diselamatkan. Ceritanya Nabi Yunus ngeluh nang kaume Pak. Kaume ora eneng sing gelem, tidak ada yang mau mengikuti ajaran Yunus. Mengeluh, akhirnya minggat teko kampung itu. Nek Nabi Yunus, para nabi dan rasul dulu kalau beliau itu sudah pindah dari desa nih ikut tetanda akan dihancurkan desa itu. Bahasa syariat. Nabi Su'aib, Nabi Nuh juga begitu mengeluh. Sing gak situk situk hanya satu yang tidak pernah mengeluh. Pernah arepe ngeluh langsung ditegur Allah. Dialah Muhammad bin Abdillah. Wa huwa Nabiullah akhir zaman la nabiyya ba'da. Ngeluh Pak. Rasul sebelumnya itu. Akhirnya apa? Nabi Yunus diuntal iwak. Cara saiki hiu biyen wak nus ana njero wetenge iwak iku sampak gelap, akhirnya muncul zulumat peteng. Sering digawe pujian arek-arek kok ya apa iku pujane zalimin. Subhanaka inni kuntum minal zalimin. Iku lah ucapane Nabi Yunus waktu ono di dalam perutnya ikan niku. Diselamatkan Allah. Kita ada di perutnya nafsu Pak, perutnya dajjal, perutnya nafsu.
Sebetulnya ruh itu pada tenggelam dalam kegelapan. Banyak manusia tenggelam di dalam perutnya perutnya nafsu. Kita ingin selamat dari itu, ya Allah yang menyelamatkan. Sehingga ini sering kita bikin ucapan subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Zalim kita itu, Pak. Mohon ya Allah ampunilah, saya ngaku zalim, ngaku salah, tapi berilah saya pengampunan. Bentuk Allah mengampuni, arsala rasulahu, Allah mendatangkan utusannya untuk menyampaikan tinu tauhid iki. Akhirnya kita terima, ngerti Pak. Akhirnya dilah takwa di dalam hati ini. Ketika takwa itu datang, maka Allah mendatangkan ayat Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadz-dzulumati ilan nur. Ketika saat di dalam hatimu cintanya hanya pada Allah, yukhrijuhum, Allah akan mengeluarkan kegelapannya, ruh di dalam perutnya ikan utawa nafsu ilan nur, menuju terang benar, berarti dikeluarkan. Ketika saat kita dalam kegelapan, Allah mendatangkan cahaya itu. Ketika cahaya itu datang, maka saat itu juga kegelapan akan hilang. Itulah yang dimaksud surat Al-Baqarah ayat 257. Siapapun Anda manakala yang kau jadikan cinta dalam ruhmu itu hanya Allah, maka Allah akan membebaskan, mengeluarkan, menyelamatkan ruh dari kegelapan menuju terang benderang. Ruh yang asalnya samar, Allah kita jadikan samar, akhirnya Allah kita dijadikan Allah itu nyata. Yes, ning ngarepmu iki lho Allah, iki antara aku dengan dirimu ya Allah. Yang Allah mengatakan wa nahnu, aku kata Allah, akrabu, iku akrabu, lebih dekat, ilaihi min hablil warid, dari urat nadimu. Masa kau tidak tahu siapa yang mengerjakan semua alam ini? Siapa yang membangunkan kau tidur? Siapa yang menghidupkan tanaman itu? Siapa yang memperjalankan semut itu? Siapa yang memperjalankan debu itu? Siapa yang memperjalankan keadaan itu? Aktivitasmu. Di situ aku, Allah dawuh, aku di situ. Matamu kak ndelok ta nek aku. Nah iki cara Gusti Allah kewereng ngono-ngono, matamu gak ndelok ta nek aku sing nglakoni. Berhubung. Kita dalam kegelapan ruh ini akan menjadikan Allah itu samar buat kita. Akhirnya yang tampak, yang jelas adalah makhluk. Sehingga kita akan pasti menuduh sing ngaji kuduson. Nggih mboten? Yang beraktivitas itu aku, yang sholat aku, yang makan ikan kucing. Pasti kita akan yang tampak, yang nyata itu makhluk. Itu yang terjadi. Berarti inilah yang dimaksud, barang siapa yang menjadikan cintanya hati selain Allah, dia akan gelap terhadap Allah alias samar. Yang jelas itu selain Allah. Itu berarti tanda roh iku belum bisa kembali pada Allah, yaitu jenenge Sri tasih minggat.
Terus apa tujuan Allah menciptakan roh itu? Sebetulnya Allah nggak kepengin nyiptakno kuwi. Walaupun di Quran mengatakan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, atau dalam ayat lain wa ma umiru illa liya'budun, hanya diperintahkan untuk menyembah. Sejatine sak temene Gusti Allah iku gak pengin kok sembah. Ngoten lho. Berhubung jenengan iki wis ngomong oke bos, aku mau nyembah peno. Iya karena butuh hanya terhadapmu lah aku menyembah. Karena ruh sudah ngomong koyok ngoten seperti itu, ditagih ambek Gusti Allah. Tak ujine sih seperti uji kita lewat nafsu. Akhirnya apa yang terjadi, proses kita pasti mengingkari Allah. Sampai di dalam satu ayat Allah menegaskan, qad khasiral ladzina kadzabu biliqa'illah. Siapapun yang mendustakan tentang pertemuannya ruh terhadap Allah, dia akan celaka. Celaka, Pak. Pertanyaan saya, siapa yang tidak percaya akan pertemuan terhadap Allah? Ayo. Ternyata kita sendiri pada waktu Sri iku minggat. Anda apakah ahli kitab? Pasti tidak percaya kalau ruh itu akan ada pertemuan terhadap Allah. Percayanya besok nih akhirat. Gitu toh. Di dunia nggak bisa. Itulah Pak, kedangkalan kita ketika saat tidak mengenal tentang ajaran tauhid, pasti dangkal. Pengetahuan kita hanya muhakam, pengetahuan kita hanya muhakamah. Apa sih muhakamah? Ya dohirit doiku, sehingga akan mendoktrin beriman. Hati ini dipaksa untuk mengatakan yang berperan adalah selain Allah. Siapa sing rokokan? Ya wong kae dosa nika rokokan. Delok makhluk ke. Sing nyebel-nyebel rokok iku sapa? Ya wong kae. Pasti imane wonten mriku. Kira-kira percaya tak kene ngene. Sing nyedot beraktivitas iki dudu aku muklason makhluk. Tetapi hidup dalam diriku iku sing tak sebut la ilaha illa ana. Ka iso tak sampean percaya. Kalau panjenengan iku belum ada di situ, mboten saged. Sehingga kalimah ini la ilaha illa ana fa'budun iki mulai zaman Sayyidina Ali, sesudah itu sampai 2014 dikagem rapet gak wani ditokno. Kenapa? Takut fitnah. Mengapa fitnah terjadi fitnah? Karena ketidakfahaman. Satu sisi melihat makhluke, gitu? Mayoritas melihat makhluke, nek melihat makhluke berarti yo saya sing nyedot lah ngoten nah. Makhluk iki. Jenengan melihatnya di situ, tapi tidak kau sadari dalam dohir ini ada sir. Di dalam makhluk ini ada asrar. Siapa? Allah. Oleh karena kita tidak bisa masuk di alam itu, keganjel dengan barzah atau dinding atau tutup, kita tidak akan sampai di situ. Akhirnya tetap mengatakan, menuduh yang merokok adalah mukhlason. Itu pasti. Akhirnya gap terus, sehingga menuduh bahwasanya saya mengikrarkan diri sebagai itu Tuhan. Khawatir hal ini terjadi, sehingga jangan heran saat zaman beliau Hasan Hussein sampai sinten yang nekat iku al-halat ana al-haq lafi jubati ilallah
dipenggal. Ini Indonesia al-halate sesiti jeneng dipenggal. Akhirnya maneh mudun sebelum tahun 2014 saya. Betul Pak. Saya menyampaikan ini mulai tahun 2000. Jajal angen-angen 2000 saya menyampaikan, saya gegem rapet iku mulai 2000 sampai 2005. Artinya saya sampaikan tetap memakai sistem delik ini apa? Bersingit-singitan, sembunyi-sembunyi. Setelah 2005 ke atas saya tidak sembunyi-sembunyi, tidak sembunyi-sembunyi. Udah, saya dipenggal, tapi balik maneh, dipenggal balik maneh, dipenggal balik maneh. Yaiku akhirnya muncul lakoni Joko Sembung, dipedot sambung, dipedot sambung. Tapi medote gak coro fisik zaman biyen. Dikatain lah apa yang saya sampaikan itu sesat. Dikatain lah ajaran apa yang kami sampaikan itu sesat. Begitu. Bahkan ada satu kronologi yang tidak mungkin kami ceritakan, cukup saya sendiri yang mengalami. Intine coro sampean duwe anak dipangan boyo, ya apa rasanya hati sampean ning ngarep sampean. Jajal, Anda punya anak, di depan Anda ada buaya menerkam. Anda sebagai orang tua bagaimana? Pasti akan menaruhkan nyawa Anda untuk menyelamatkan anak. Coro wong gak iso nyelamatno, nggak bisa sampai hilangkan ingatan, nggak bisa, iso stres barang. Berhubung aku gak kepingin sampai stres, gak usah tak cerita nih ya, gak stres. Sebab lagune stres iku ngono, stres banyak hutang, stres. Wis, aku gak pingin jenengan stres, sampean pingin anteng ono gunung gak ngalami, ya ampun. Akhirnya muncul 2014 iki ngaji, iku ngaji. Lu bolone wae kerek. Iya, padha munculan kau sampe wis. Ibarat cara dalang padha gelar lakone. Enteng wis, tambah seneng kula. Itu bahasa perbedaan antara bahasa tauhid dengan bahasa syariat. Golongan wong am kali golongan wong khos utawa khawasul khas beda Pak. Nek golongan kita di am, umpama saya jadi kiai ulama, punya pondok ribuan santri. Jadi pondoknya mek situ nggon aku tok. Lah kok jenengan iku buka pondok sebelah, santri tambah akeh. Nggon aku merotoli nang omahmu sampean. Kok gak ngreges aku. Ngreges. Iso tak hasut sampean. Mengapa santri ini pindah? Karena fasilitasnya luwih apik. Bayarnya yang murah, bahkan gratis. Jelas merotoli. Kurikulumnya luwih apik nggon sampean daripada nggon aku. Nggon aku enggak pentahun uang gedong, ya, penbulan SPP Sahriyah iku nggon sampean mboten uang gedong, gak ono mlebu gratis, yo diingoni. Sebab di belakang sampean iki sampean duweni pengusaha, duweni usaha, dadi digani ngoni gak ribuan, atusan ribu. Ya merotoli Pak. Lah nggon aku kurikulumnya asal-asalan. Nggon jenengan mulai jurumiyah sampai Jawahirul Maknun, ya. Genah gurune genah. Ya otomatis Pak.
santriku mara rono kabeh. Kira-kira kula mboten greges? Ya jelas greges, telek ngomong gak greges. Tribele sampeyan cilikaken niki cekak bengung. Lah. Ya pasti greges, Pak. Aku yakin greges. Pasti nih. Sampeyan gak iso greges manakala jenengan ono ulama akhirat. Itu pasti mboten greges, malah matur suwun Gusti ana sing ngewani. Berdakwah, bertabligh, menjelaskan tentang akhlak ilahiyah, tentang hukum hakikat terhadap panjenengan. Bahasa santri ini ngalih nang sampeyan. Penak ini. Cara ngaji dikurangi, gak ditambah. Tambah seneng. Gus, berai Gus, ono acara gini ki, alhamdulillah. Gus nanggone wali limo sih nggih diprekno ngajine, alhamdulillah. Pisane Gus pengen gak apa-apa. Monggo. Bulan 10 monggo. Bulan 9 luwih apik. Sebab bulan 10 saya ada acara persiapan untuk menyambut Habib Lutfi. Alhamdulillah Pak, sampun. Oke, tanggal 21 Oktober. Tapi jawabannya ini, yo cok diarep-arep. Coba ya nama. Bahasa syariatku, lepas beliau Roma Irama, ngoten mawon musisan. Sembuh apa jari. Ngoten mawon. Bulan 9 monggo. Jadwale gak apa-apa pas jadwal dino Senin pertama nggih Pak ya. Senin pertama. Nek minggu jelasin mboten saged. Krana apa? Minggu penuh kula. Minggu penuh. Engko timbang nggone wong liya lah ra penak nggih ya. Monggo teng mriku urusan tausiah Senin ndukur bis yo iso kok. Apa bingung-bingung. Tapi nek ning ati sampean ana tujuan sak liyane liqaillah, tolong gak usah budal sih. Toton sih. Sampean toto dhisik. Gus, aku pingin kula kan backsis kan bisnis sampean napa? Depot bisnis sampai produksi ngene ben lancar, ben barokah. Wis ojo melok nek kaya ngono. Paham nggih? Wis ta persoalan iku nomor mburi. Cek gak salah dalan awak dhewe. Aku yakin walaupun iku gak kok gawa, jenenge wong tuwa iku wis ngerti. Innallaha ya'lamu ma fis sudur. Allah iku mengerti segala apa yang ada di dalamnya hatimu. Udah, Gusti Allah gak budek. Etika kita ruh terhadap Allah itu ojo ono tendensi etikanya. Harus makrifat, harus madhep. Jenengan takziah atau ziarah udah, jadi tendensi apapun baik bagi diri kita sendiri atau baik yang terjadi kita ziarahi tendensi wis iku gak usah digawa situ ae sing sampean gawa wa ma umiru illa liya'budullaha. Wis madhep nang urip. Urusan kaya ngono iku kok katut dhewe, gak usah dibahas. Gak usah mlebu ning ati. Nek kaya ngono sepakat, monggo budal. Kula nggih ngetutake. Sakersa. Masalah tanggal sudah jelas. Sasi songo Senin pertama luwih apik.
Nek Oktober Sondo rawan ya, karena kami juga mempersiapkan baik tempat maupun hidangan dan lainnya itu dalam acara tanggal 21 Oktober itu. Bapak Ibu hadirin, kembali kepada materi. Kesimpulan, wis jenengan ilmu sudah, amal walaupun dikit-dikit sudah, istiqomah walaupun dikit-dikit sudah. Posisi sampean apabila belum masuk di makom niki ya, iki disebut makom musyahadah. Walaupun belum di sini, jangan khawatir. Jangan khawatir. Sitok sing dadi kewajiban ruh panjenengan, genahno tentang dzikir sebagai kunci yang sudah sering saya katakan untuk masuk di sini. Di sini ada babus salam, lawang atau pintu masuk di dalam alam ini, alam akhirat ini, makom musyahadah ini. Kalau baginda Rasul Sidratul Muntaha ya, itu kerajaan Allah, kuncinya ada di Sirul Asror. Wis iki kunci ini. Ini tidak akan diberikan terhadap siapapun manakala masih ada di syarak dan thariqah, nggak ketemu. Karena ini zikirnya ruh, bukan zikirnya hati. Zikirnya jasad la ilaha illallah disebut zari, zikirnya hati hu Allah diucap dalam hati, zikirnya ruh tidak terucap, namanya sirul asal. Dan di sini ada 3 tahap atau 3 pintu untuk membuka ini. Udah, iku itu gede no. Urusan dohir sampai beraktivitas apapun silahkan. Urusan jasad tugasnya macem-macem. Jasad ngombe, mangan, rokokan, wedoan. Maksudnya wedoan ini bojone dulu ya. Wedoan sopo ae lanangan. Iku jasad kabeh. Yang penting letakkanlah ruh, posisinya ruh di situ untuk menemui Allah dengan cara yaiki. Bagi panjenengan yang nomor 2 yang sudah masuk di sini, jangan gelisah, jangan bersedih dengan adanya jenengan iki. Lepas sambung, jangan gelisah. Ingat, ini adalah proses Anda di fisik Allah di sini. Proses untuk menuju makom bakok ini. Sing penting gejo ana taline Allah. Beres, Pak nggih. Inilah yang kumaksud proses ruh dari Allah kembali pada Allah. Ikilah prosesnya Sri minggat terus kembali ke pangkuan cinta yang sejati. Ning omah iku bojomu ngenteni, ben bengi iku Sri kowe nanti. Sampak ning omah gak pernah selingkuh untuk mencintai orang lain. Makanya Sri ndang mulia. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, itu apa yang bisa kami sampaikan dengan judul proses perjalanan ruh dari Allah kembali ke roh, dari Allah kembali ke Allah. Nek proses perjalanan jasad dari tanah kembali ke tanah. Oke, kita masuk pada sesi tanya jawab dan dialog. Monggo kami persilakan.